Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Чаз малум тирвал, и мукьвара чна дидейрин чӀалариз талукьарнавай еке тир сувар кьиле тухуда. Им, гьелбетда, лап чарасуз суваррикай са сувар я. Дуьньядал инсанрин кьадар, миллетрин кьадар гзаф аватӀани, абурун арада чӀехивал, гъвечӀивал ава. И гъвечӀи халкьарин чӀалар квахь тавун паталди ЮНЕСКО-дин къарар кьабулнава, гьар йисуз талукь тир юкъуз, яни 10 лагьай октябрдиз дидейрин чӀаларин мярекат тухун. Им лагьай чӀал я хьи, са юкъуз сувар кьиле тухвана, идалди куьтягь жезвай туш, я идалди туькӀуьрдай кӀвалахарни лап тӀимил я. КӀан им и сувар кьиле тухузвайди а кардалди я хьи, чна школайра дидедин чӀалар гьикӀ чирзаватӀа, итог язва. Инсанри гьихьтин дидед чӀалаз гьихьтин куьмекар гузватӀа, адалайни къецела яратмишзавай устадар авазва, шаирар, писателар, абуру вуч арадал гъана, вуч арадал гъизва, вуч цӀийивал жезва, чирзава. Эхь, гзаф шаирриз са кьадар шиирар ава лезги чӀалал талукьарнавай. Лезги чӀалал талукьарнавай манияр ава. Гьа идалди акъвазун дуьз жезвач, инсанар вилик финвай, кӀвалахар артух хьунвай, и шииррин кьадар, манийрин кьадар артух жезва, им адет я. ГьакӀ хьайила, за и мукьвара арадал гъанвай лезги чӀалаз шиир куь фикирдиз гъизва. Лезги чӀал. Девиррилай девирралди хура рикӀ хьиз хвейи чӀал, несилрилай несилралди чун бахтарихъ гъайи чӀал. Ватанни сад, дидени сад, тарих къадим чӀал я вун. Асирралди бинени сад, мел-мехъерин кӀвал я вун. Дидед чӀалал рахаз ширин, хвена кӀанда нине хьиз, гьар гафунихъ метлеб дерин, багьа я вун бине хьиз. Вун чи дарман, дава хьана, чи лезгийрин бахт я вун, вун чаз нефес, гьава хьана, аршдихъ кьакьан тахт я вун. Вун чи къуват, чи гьерекат, чи вилерин экв я вун, вун чи девлет, чи берекат, чӀал дидедин нек я вун.